น้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก หลวงพ่อสนอง กตปุญโญ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะ สำหรับวันนี้ ณ ลานธรรมวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี กำลังจะจัดรายการอาศิรวาทถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ในวโรกาส 5 ธันวามหาราช วันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งพระองค์ท่านเจริญพระชนมายุ 88 พระพรรษาค่ะ วัดสังฆทาน โดยคณะสงฆ์วัดสังฆทานนะ พร้อมด้วยญาติธรรม อุบาสกอุบาสิกา และญาติธรรมวัดสังฆทาน ขอน้อมถวายอาศิรวาท และขอเชิญคุณสุภาน หาครัง เป็นผู้ตัวแทนในการเปิดกรวยถวายพระพรค่ะ เชิญค่ะ ขอเชิญที่ในลานธรรมจุดเทียนได้เลยนะคะ ค่ะ คุณสุพร ขอพวกเราทั้งหมดในลานธรรม น้อมกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กราบ ค่ะ จุดเทียนได้เลยนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะ ทางวัดสังฆทานก็จะกล่าวถวายอาศิรวาทนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อกล่าวถวายพระพรชัยเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะกราบลง แล้วพร้อมกันนั้นคณะสงฆ์วัดสังฆทาน ก็จะนำพวกเราเจริญพระพุทธมนต์ถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปค่ะ ขอถวายพระพรชัยดังนี้ค่ะ วัดสังฆทานขอถวายพระพรชัย อุปสมบทกุลบุตรไทย ดังประสงค์ เฉลิมพระเกียรติไทย ทรงดำรง ให้พระองค์ทรงพระเจริญ เกิน 100 ปี จัดทอดผ้าป่าถวาย แด่พ่อหลวง ญาติธรรมทั้งปวงน้อมนด บทเสียง นิรทุกข์ไร้โรคา บรรดามี ทรงเปรมปรีเริงจิต นิจนิรันดร์ 5 ธันวามาบรรจบ ครบครั้งนี้ 88 พรรษาศรีสิริสัน ขออัญเชิญไตรรัตน์พร้อมเทวัญ เป็นฉัตรกัณฑ์ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พสกนิกรชาวไทย วัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี นาวาอากาศเอกหญิงภัทธิรา ดีประวัติ ร้อยกรองถวายค่ะ พร้อมแล้วกราบ ค่ะ การถวายอาศิรวาทนะคะ ได้ผ่านไป ต่อไปจะเป็นการ คณะสงฆ์วัดสังฆทานนะคะ จะเจริญพระพุทธมนต์พร้อมๆ ไปกับญาติธรรมวัดสังฆทาน เพื่อถวายพระพรแด่พระองค์ท่าน ขอนิมนต์พระอาจารย์ชันชัย สิริวิชโย และคณะสงฆ์ทุกๆ รูป เจริญพระพุทธมนต์ นิมนต์เจ้าค่ะ ราบนอบน้อมแด่พระเดชพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งรู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย กราบนอบน้อมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่สังวาลย์ เขมโก หลวงพ่อสนอง ขตปุญโญ และกราบขอโอกาสแด่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสมุห์ ไพลิน สิริวัฒโน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสังฆทาน Sarājjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo satthā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo cakkhumā mohamalāpathaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyo ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti, saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino, namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha, namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino, namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ, namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi, namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā, namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamante. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭīghasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye Vimānaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karissāmi udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ dhammamāma gotamanti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. ส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhita Ukkhittaphāsabhūtipaccuppannacittasappalātiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu rakkhantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Dīghāyuko hotu mahārājā. ก็เดี๋ยวเราจะถวาย เปิดเป็นหน้าเกือบสุดท้าย ถวายพระพรชัยมงคล อันนี้มาอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวอาตมานำก็ได้ แล้วโยมว่าตามเนาะ เกือบสุดท้าย ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอน้อมรำลึก ขอน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี และแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชการะ ถวายเป็นราชการะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กับทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ เป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ อเนกอนันต์สุดที่จะพรรณนา อเนกอนันต์สุดที่จะพรรณนา ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอพร้อมใจตั้งกัลยาณจิต ขอพร้อมตั้งใจกัลยาณจิต ถวายพระพรชัยมงคล ถวายพระพรชัยมงคล แด่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ แด่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเกษมสำราญ สมบูรณ์ด้วยพระพลานามัย สมบูรณ์ด้วยพระพลานามัย ทรงเจริญด้วยพระราชอิสริยยศ ทรงเจริญด้วยพระราชอิสริยยศ ปรากฏเดชานุภาพแผ่ไพศาล ปรากฏเดชานุภาพแผ่ไพศาล เสด็จสถิตยืนนาน เสด็จสถิตยืนนาน ในพระบรมมหาสวรรคราชสมบัติ ในพระบรมมหาสวรรคราชสมบัติ ปกครองรัชสีมา ปกครองรัชสีมา ให้เจริญวิวัฒนาสถาพร ให้เจริญวิวัฒนาสถาพร สมพระราชประสงค์ทุกประการ สมพระราชประสงค์ทุกประการ ขออาราธนาเดชานุภาพ ขออาราธนาเดชานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ดลให้อุปัทวันตราย ดลให้อุปัทวันตราย และอุปสรรคศัตรูทั้งหลาย และอุปสรรคศัตรูทั้งหลาย จงพินาศไกลด้วยประการทั้งปวง จงบำราศไกลการทั้งปวง ขอความเป็นผู้ไม่มีโรค ขอความเป็นผู้ไม่มีโรค ความสุขสำราญ ความสุขสำราญ ความเป็นผู้มีอายุยืนนาน ความเป็นผู้มีอายุยืนนาน ทั้งความสวัสดีในทุกสถาน ทั้งความสวัสดีในทุกสถาน จงมาเกิดมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงบังเกิดมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กับทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พร้อมด้วย ผู้ทรงมีพระมนัสเลื่อมใส ผู้ทรงมีพระมนัสเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ในพระรัตนตรัย จงสำริดผลทุกประการ จงสำริดผลทุกประการ ขอพระองค์ ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ จงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานเทอญ ยิ่งยืนนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พุทธบริษัทวัดสังฆทาน ตกลง สาม คือพระพุทธเจ้า พ่อที่สองคือพ่อของประเทศ ก็คือในหลวงของเรา พ่อที่สามคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ก็พ่อของวัด แล้วก็พ่อที่สี่ก็คือคุณพ่อผู้ให้บังเกิดเรา เพราะฉะนั้นนี่ได้มหากุศลมากมาย ก็ให้กำหนดอุทิศส่วนกุศลผลบุญออกไป ให้กว้างใหญ่ไพศาล อุทิศไปยังพ่อและก็แม่ด้วย นะ พระผู้มีพระคุณทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล Yā น้ำที่ ถวายบังคมเทิดไท้ราชัน คุณะทะอนันต์เทียบฟ้า ทวยราชสุขเกษมสันต์ถ้วนทั่ว ทะท่านคือขวัญหล้าปกเกล้าชาวสยาม พระนามพระเกียรติก้องเกริกไกร ภูมิพลขจรไปทั่วด้าว คือหลักแห่งธงชัยปวงเหล่าชนเฮย ทูลเทิดพระเหนือเกล้า เกศน้อมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมพุทธภูมิ SVB TV 999